Halo kawan-kawan YouTuber semua yang menyaksikan video saya. Kali ini saya akan sedikit bereksperimen dengan korek Zippo Amerika, di mana korek ini akan saya coba dibekukan menggunakan air. Korek Zippo ini akan saya jadikan dengan kondisi yang beku, dengan kondisi yang dingin di dalam es. Nah, jadi sedikit alat-alat yang saya butuhkan cuma isolatif, 3 buah plastik, 3 buah plastik, alat bantu pen, 3 buah karet gelang, dan air, media air di dalam wadah yang sudah saya siapkan untuk dibuat air ini menjadi beku dengan cara nanti saya akan masukkan di freezer. Oke, selanjutnya langsung saja kita isi dulu minyak dari korek Zippo ini. Langsung saja. Yap. Tuh. Kita nyalakan dulu koreknya. Hidup ya. Normal. Oke. Jadi korek ini akan saya masukkan ke dalam air nanti seperti ini. Nah, untuk melindungi minyak di dalam insert biar nggak bercampur dengan air, korek ini akan saya lapisi dengan plastik yang ini tadi. Akan saya lapisi. Jadi di sini saya akan nantinya saya akan mencoba korek ini akan saya bekukan di dalam air ini dengan suhu yang sangat dingin. Nah, setelah beku, apakah nanti masih bisa kita nyalain apinya? Masihkah dia bisa berfungsi? Nah, langsung saja kita coba. Kita lapisi lagi biar pasti tidak bercampur dengan air, lapis demi lapis ya.
dan satu kali lagi plastiknya saya masukin seperti ini. Kita pasang karet. Korek Zippo yang sudah kita bungkus tadi kita masukkan langsung ke dalam air ini. Oke, sebagai penunjuk waktunya sampai air ini nanti dimasukkan ke dalam freezer menjadi es, itu berapa lama sekarang akan saya lihat di HP saya. Sekarang tanggal 13 bulan 7 pukul 13.22, sama seperti di jam tangan saya pukul 13.22 juga. Jadi di sini saya akan sekalian melepas jam tangan saya juga seperti ini. Ya, sekarang pukul 13.22 kurang lebih, hari Senin. Saya akan lepas jam ini seperti ini. Ini ya, jam G-Shock. Ini jam yang saya pakai sehari-hari, yang sudah menemani saya setiap hari, setiap waktu. Inilah jamnya. Jam ini akan saya rendam sekalian, bekukan juga dengan korek Zippo-nya. Ya, seperti ini. Nah, tuh. Kenapa korek Zippo itu saya kasih plastik dan diisolasi serta ditambah karet? Maksudnya begini, saya hanya akan menguji ketahanan dari korek ini, dimana apabila minyaknya tidak bercampur dengan air, itu apakah nanti setelah dia beku kita keluarkan dari esnya korek Zippo ini, apakah masih bisa menyala? Intinya seperti itu. Saya akan coba dengan kondisi seperti ini. Setelah dia beku, kita buka dan kita nyalain nanti korek Zippo-nya, apakah dia bisa masih menyala. Nah, intinya cuma tes ketahanannya dari segi itu aja. Seperti ini. Coba kita lihat lagi. Ya, kita tutup ini dan akan kita masukkan ke dalam lemari es. Oke kawan, saya akan masukkan korek Zippo ini
ke dalam freezer lemari es dengan suhu yang dingin seperti ini. Ini seperti ini, suhu yang dingin, dan mungkin besok kurang lebih 1 hari dia akan beku, dan kita lihat nanti apa hasilnya. Oke Bray, siap ya, kita buka nanti. Yap, setelah menunggu lama lebih 1 hari 1 malam, inilah proyek yang saya kerjakan kemarin dan akhirnya beku juga. Korek Zippo sudah kondisi beku di dalam es dengan jam gisok pakaian saya yang kemarin saya bekukan juga. Ini sudah menjadi es batu air yang kemarin. Nah, ini akan saya buka tutup dari wadah plastik ini dan akan saya keluarkan korek Zippo dan jam gisok kemarin. Di sini saya akan membutuhkan yaitu ini martil kecil dan pisau multitool sebagai alat bantu untuk membuka es batu ini. Oke, langsung saja kita buka. Dan inilah kondisinya saat ini, sudah menjadi es batu air yang di dalam plastik kemarin. Ya, sudah menjadi es batu ini. Sekarang tanpa babi bu lagi, langsung saja kita hancurkan es ini. Ini korek Zippo kemarin, dan ini jam tangan kemarin. Kita akan lihat. Cukup tangguh juga ini jam tangan gisok ini. Kalau menurut saya, jika dia masih hidup. Dan kita lihat masih hidup ternyata. Mantap, super mantap ya. Kemarin kita samakan jam di HP dengan jam di jam gisok ini. Nah, ini hari ini akan kita samakan lagi. Ya, ini jam ini akan saya samakan lagi
Ya, kurang lebih kemarin tanggal 13 saya proses pembekuan, sedangkan sekarang sudah beku di tanggal 14 pukul 10.47. Ya, sama. Cukup tangguh jam G-Shock menurut saya. Dengan kondisi yang beku seperti ini, boleh kawan-kawan lihat, menurut saya ini sangat mantap dipakai dalam kondisi ekstrim, kondisi beku seperti ini. Oke, langsung saja kita buka ini oleh Zippo ini. Ini sangat dingin. Apakah dia masih menyala? Akan kita coba di sini. Dan cek. Sampai berembun. Dan langsung kita coba apakah dia masih menyala. Wah, super rare. Real, asli. Korek yang sudah saya bekukan dengan kondisi ekstrim, sangat dingin, dan inilah hasilnya, kawan-kawan. Boleh Anda lihat ya, sungguh luar biasa kalau menurut saya. Masih hidup. Bayangin saja korek Zippo yang dibekukan di dalam plastik sampai menjadi es seperti jam G-Shock ini, tetap hidup. Mantap, luar biasa menurut saya ya. Jadi buat kawan-kawan yang mau beli korek Zippo, apapun itu seri Zippo yang Anda beli, boleh dicoba. Mantap, sama mantapnya seperti jam G-Shock ini. Yeah. Sungguh luar biasa ya. Sekian dulu eksperimen saya kali ini. Mudah-mudahan bisa menjadi inspirasi buat kawan-kawan sekalian yang lagi nonton. Oke, subscribe channel saya, jangan lupa klik. Mudah-mudahan channel saya bisa berkembang lebih maju lagi dengan update-update video yang menarik lainnya. Saya rasa ini bisa jadi semangat buat kawan-kawan YouTuber yang mau bikin konten sejenis eksperimen-eksperimen yang menurut kawan-kawan sekalian cocok dengan minat dari YouTube yang kawan sekalian punya. Oke, terima kasih sebelumnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.